Muy buenas a todos, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal de Nibage. Y hoy nos encontramos en un nuevo tutorial acerca de descargas. Hoy nos encontramos en un video para que aprendan o traigan otro tipo de diversidad en el tema de la edición en sus canales de YouTube. Sí, hoy les traigo un archivo que contiene efectos de sonidos para mejorar la calidad de sus videos y para mejorar la diversión de sus videos. Bueno, en la descripción del video va a estar un link que los va a mandar a Megupload, en el cual van a descargar este archivo RAR llamado efectos de sonidos para tus videos Nibage. A esto ustedes lo extraen aquí como siempre, y acá le va a estar la carpeta, bueno, esta es la carpeta principal, que ustedes la abren y acá tenemos dos carpetas. ¿Por qué digo dos carpetas? Primero está la de sonidos comunes. Estos sonidos son los típicos, lo que usan todos los youtubers. Por ejemplo, para pasar con una transición. Por ejemplo, están los puñetazos, son estos. También están los el pedo de Shrek. Y todos estos tipos de sonidos, efectos de sonido para poder mejorar la diversión de nuestros videos. Y en la otra carpeta tenemos un FFmpeg, que estos ya son los menos conocidos o los que no se usan mucho. Por ejemplo, el de Hot, por ejemplo que son menos conocidos que los demás. Y este es de gaming, ok, de juegos, etcétera. Y también está los MLG, que esto también son bastante conocidos, por ejemplo y todos estos efectos. Así que bueno, si el video te ha gustado, agradecería que me dejes tu like, tu pulgar arriba, activa la campanita para no perderte ningún video, comenta qué te pareció el video y dame más opciones para traer más tutoriales al canal. Así que bueno gente, suscríbanse, un gran saludo a todos y adiós.